Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nataro pentingna iyaro asabbarakengnge, narampe pangulutta Imam Ghazali makkeda, majeppu Puang Allah Ta'ala narampei yasengnge asabbarakeng ri laleng akorang marajana hampir lebih 70 tempat. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. فيا أيها المسلمون القادرون، اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقد قال الله تعالى في كتاب القرآن الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقال أيضا، وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Saudara kaum muslimin, tomatoa malebbikkeng, saudara-saudara malebbikkeng, jamaah Jum'ah yang insya Allah mamagi-magi engka riammasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Riase'na mimbar kaminang malebbiewe, usampaikangngi pappaseng lao ri idi maneng, khususnya kepada diri pribadi kami sendiri, makkeda pada engka manenni mai nasimata yettokeng laleng ati, ifattugengkeng ri laleng atitta, masse ri laleng atitta, tau nennia teppe lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dengan cara ipegau'i sininna parentana Puang Allah Ta'ala nennia ininiriwi sininna pappesangkana Puang Allah Ta'ala. Saisai tanra tau, yarega tanra atepperenna sedde ata lao ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu simata nasyukkurukiwi sininna agi-agi pabberena Puang Allah Ta'ala. Nasiasai tanrang asyukkuruketta, khususnya pada hari ini, iyanaritu pada engka manekki simata salewi jama-jamatta. Na pada engkaki mattama maddeppung ri lalenna ye onrong kaminang malebbi'e. Ibaliwi iyarega ifaddufai pattampa'na Puang Allah Ta'ala, iyanaritu ifasilennekeng sumpajang Juma'e nasibawai berejama. Mammagi-magi insya Allah, iyaro passompata iye essoe rifangngolo ri hadire'na Puang Allah Ta'ala, mammagi-magi turu engka toiha Puang Allah Ta'ala mario rennu, naduppaiwi atanna nasibawai pammasena insya Allah. Salawat na mappassalama mattugengkeng lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akkacoereng lao ri idi maneng iya simata maelo salama ri lino nennia salama ri ahera. Ponco'na ada yakko melo mukki salama lino ahera, akkacoeki lao ri laleng najellokeng Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Tomatoa malebbikkeng, sulessureng malebbikkeng, jamaah Jum'ah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorang malebbi'na. Di dalam surah Al-Asr, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr." Saling ingat mengingatkanlah tentang kebenaran dan saling mengingatkanlah kalian tentang kesabaran. Sifarengngerangi ko ri tuju-tujunna anu decengnge, sifarengngerang tokko ri tuju-tujunna asabbarakengnge. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, magi ro naparellu, naparentaki Puang Allah Ta'ala simata sifarengngerangiki lao ri asabbarakengnge. Nasaba ternyata jamaah yang dimuliakan Allah, iyaro asabbarakengnge saisai sifa naposifa sininna nabi dan rasul. Kesabaran adalah adat kebiasaan para nabi dan rasul. Iyatoro asabbarakengnge seddi mancaji penghias ri laleng atuo-tuongenna sininna wali-walina Puang Allah Ta'ala. Hiasan-hiasan bagi mereka yang menjadi waliullah. Iyaro asabbarakengnge mancaji toi mutiara bagi orang-orang yang saleh, yang senantiasa merajuk kehidupannya kelak nanti di yaumil qiyamah. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nataro pentingna iyaro asabbarakengnge, narampe pangulutta Imam Ghazali makkeda, majeppu Puang Allah Ta'ala narampei yasengnge asabbarakeng ri laleng akorang marajana hampir lebih 70 tempat. Narampe Puang Allah Ta'ala ri sesena iyaro asabbarakengnge ri laleng akorang marajana di 70 tempat. 70 onrong ri lalenna akorangnge narampe Puang Allah Ta'ala yasengnge asabbarakeng. Salah satunya di antaranya dalam surah An-Nahl ayat yang ke-96. Narampe Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wala najziyanna alladzina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Dan kami pasti akan memberikan balasan kepada orang yang sabar." Balasan apa? Pahala yang lebih baik dari apa yang mereka telah kerjakan. Nawalekki Puang Allah Ta'ala appala kaminang malebbi ri sisina tau sabbara'e. Iyanaritu nawalekki appalang lebbi palebbinna daripada apa yang kita kerjakan. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga sitongenna yaseng sabbara? Sabar itu bukan berarti orang pengecut. Sabar itu bukan berarti orang lemah. Iyaro to sabbarae, de'na berarti makkeda iyaro to pellorengngi, bukan orang yang takut. Tetapi orang yang sabar adalah orang yang senantiasa menahan dirinya dari hal-hal yang bisa jadi memancing datangnya murkanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, narampai pangulutta, narampai anre gurutta to panritae makkeda, ri sesena to mateppe'na lao ri Puang Allah Ta'ala, majeppu napapole sifat yang namanya asabbarakengnge ri tellue passaleng, ri tellue onrong. Kita menghadirkan kesabaran itu di tiga tempat. Yang pertama, ipapole asabbarakengnge ri wettutta pegau'i iyarega paddupai sininna parentana Puang Allah Ta'ala. Sabar dalam menjalani seluruh ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga pasabari parellu ipapole yasengnge asabbarakeng ri wettutta pegau sininna parentana Puang Allah Ta'ala. Nasaba jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, hampir semua ibadah-ibadah yang Allah perintahkan kepada kita, majeppu engki koro ri lalenna setangnge maggaru-garu. Ada di dalamnya godaan setan, naweddikki nassabariki matane, masompu iyarega makuttui paddupai sininna parentana Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itu, farellui iposifa sifat sabbara'e ri wettutta melo paddupai sininna parentana Puang Allah Ta'ala. Sebagai contoh, jamaah dimuliakan Allah, naparentaki Puang Allah Ta'ala pasilennaka sumpajang berejamae subuh. Allah memerintahkan kita melaksanakan salat subuh. Na iyana yasengnge wettu subuh, kaminang matane'i ipegau. Kenapa jamaah dimuliakan Allah? Karena waktu subuh ini sangat luar biasa godaannya. Tegaki idi nagoda setang ri wettutta makecce. Tegaki nagodaki setang ri wettutta memme tinrota dan sebagainya. Tetapi naekia ri sesena to mateppe'na Puang Allah Ta'ala, nafasifa'i sifat sabbara'e, nafakengkai sifat sabbara'e, ri gau engkana melo paddupai parentana Puang Allah Ta'ala, iyanaritu pegaui pasalennakeng sumpajang subue. Maka dengan demikian, mereka dengan kesabarannya, penuh dengan kesabaran, natettongengi alena, natokko pole ri tinrona, bisa melawan dinginnya cuaca subuh dan bisa melawan ngantuknya, beratnya tidurnya. Naweddingi alena lao pasilennekeng paddupai parentana Puang Allah Ta'ala. Rasul sallallahu alaihi wasallam memberikan motivasi kepada kita. Makkeda nigi-nigi tau mangnguju ri masigi'e ri wettunna subue dalam kondisi gelap gulita, mompo pettang kapoe, neke engke sabbara alena simata mangnguju lao ri masigi'na Puang Allah Ta'ala, paddupai parentana Puang Allah Ta'ala, salat subuh, aga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, majeppu iyetu tauwe matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, nalolongi cahaya sokku ri olona Puang Allah Ta'ala. Akan diberikan oleh Allah cahaya yang sempurna di hari kemudian. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro sekira-kira salah satu daripada keutamaan ri wettutta pasilennekeng sumpajangnge, iyarega parentana Puang Allah Ta'ala nasibawai sifa asabbarakeng. Yang kedua, jamaah dimuliakan Allah, farellui ipapole sifa asabbarakeng ri wettutta salaiwi sininna gau-gau anu nawedding napapole cai'na Puang Allah Ta'ala. Kita harus sabar dalam menjauhi seluruh larangan-larangan Allah yang bisa jadi mendatangkan murka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Farellui ifahadere sifa sabbara'e ri wettutta moloi anu nawedding kapang natteang Puang Allah Ta'ala, yarega wedding napapole murka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukankah setiap yang indah-indah, sininna anu manyamengngi, napoji nafsutta, semuanya itu indah, diramu menjadi sebuah keindahan bagi setan. Sarekkuammekki namanyameng pappanedditta pegau'i maksiat di hadapan Allah. Zuyyina linnasi hubbu syahawati minan nisa. Dijadikan sebuah keindahan dari setiap apa yang dilihat oleh manusia. Di antaranya wanita, anak-anak, harta kekayaan, dan sebagainya. Iyaro setangnge, jamaah dimuliakan Allah, napancajiwi sininna agi naita pakkita mata, iyarega nettokeng laleng ati manyameng pakkitanna matatta mitai. Sarekkuammengngi namalomo ipegau, yang pada akhirnya membuat kita tergoda dari bujuk rayu setan, napapoleni cai'na Puang Allah Ta'ala, memunculkan murkanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, jamaah dimuliakan Allah, kita harus menghindari sininna agi-agi natteang Puang Allah Ta'ala dengan ifahaderei, ifusifai sifat sabbara'e. Dengan sifat sabar inilah, insya Allah, naweddingi aleta pegau'i, iyarega ifabelai sininna anu nappesangka Puang Allah Ta'ala yang bisa jadi mendatangkan murka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sifat sabbara'e farellui ifapole ri wettutta natuju yasengnge musibah. Ifahaderi sifat sabbara'e ri wettutta natuju yasengnge cobaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alladzina idza asabatuhum musibah. Na nigi-nigi ri lalenna atuotuongenna ri lino natujui yasengnge musibah, farellui alena magatti napassanre, napassabbara lao ri Puang Allah Ta'ala. Narimakkeddanna menyampaikan atau mengucapkan kalimat istirja. Apa itu? Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ri wettutta tuju yasengnge musibah, magattiwi ipahadere sifat-sifat kesabaran, sifat asabbarakeng. Dengan cara apa? Naleppai lilata makkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Majeppu assaletta pole Puang Allah Ta'ala, matti tette'ke lesu lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita berasal dari Allah dan satu waktu pada akhirnya pun juga akan menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang dimuliakan Allah, aga pasabari naparellu ipahadere sifat asabbarakeng ri wettutta natuju musibah. Nasaba ternyata jamaah dimuliakan Allah, nigi-nigi tau papole asabbarakeng ri wettunna natuju yasengnge musibah, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan tiga kemuliaan. Nawerengngi pole Puang Allah Ta'ala atanna tellu alebbireng. Alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Tellu kemuliaan, tellu alebbireng nawerekki Puang Allah Ta'ala nariwettutta pahadere sifat asabbarakengnge. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim. Yang pertama, nasalawakiki Puang Allah Ta'ala lao ri atanna iyaro sabbarae. Makkeda anre gurutta to panritae, salawa'na Puang Allah Ta'ala lao ri atanna berbentuk maghfirah, ampunan, addampengeng pole Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, alebbireng nawere Puang Allah Ta'ala lao ri atanna sabbarae, iyanaritu warahmah, pammasena Puang Allah Ta'ala, kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin dan percaya idi maneng, musti melo manekki nasayang, nammasei Puang Allah Ta'ala. Maka kuncinya posifai sifat sabbarae. Yang terakhir, kemuliaan yang Allah berikan di sisi orang yang bersabar ketika ditimpa musibah, yaitu ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Iwerengngi apatiroang, diberikan petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi mereka yang bersabar di saat diberikan ujian dan musibah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamagi-magi jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, idi engkae maddeppungeng ri lalenna iye onrong kaminang marajae, naweddingngi ipusifa sifat sabbarae, nasabari insya Allah namalomo atuo-tuongetta ri lino, nennia malomo to atuo-tuongetta ri ahera. Pahaderei sifat asabbarakengnge ri tellue passaleng. Pertama, sabbaraki ri wettutta paddupai sininna anu naparenta Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, pusifa sifat sabbarae ri wettutta niniriwi sininna pappesangkana Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, tapusifa sifat sabbarae ri wettutta natuju paccoba nennia musibah. Insya Allah, dengan kesabaran inilah yang akan mengantarkan kita akan bahagia di dunia, terlebih lagi bahagia di akhirat. Mamagi-magi engkai Puang Allah Ta'ala nawerekki apatiroang, diberikan kita oleh Allah petunjuk dan kekuatan sehingga naweddingi ipahadere sifat asabbarakeng ri lalenna atuo-tuongetta ri lino. Amin, amin, ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'na wa iyyakum bima fi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minna wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim.